Ndipereke moni kwa inu abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana. Lero pa 4 May 2023 lachinayi, ndipo muli ndi mtumiki wanu mwa Ambuye Mutholo Mr Game Changer. Kumpoto, kumwera, pakati ndi kumawa kwa dziko lino muli bwanji Malawi anzanga, inu nonse amene muli mayiko osiyanasiyana kunja kwa dziko la Malawi. Imvani kuti Game Changer kukupasani moni ndi kukufunirani zabwino, chifukwa inu amene muli mayiko akunja mukupanga zinthu zamphamvu enanu maka pothandiza abale amene akutunzika. Ena mukuthandiza anthu kuti si abale anunsoyi. Mtima umenewo Mulungu awonjezere ndi kudalitsa ntchito za manja anu. Lero ndifuna ndiyankhule zinthu zingapo, ndipo ndibwereze maonena kuti ine sindidzabwerera mbuyo, ine sindimaopa, ine sindimatutumutsidwa, komanso ine sindingadzagulidwe. Ndipo ndidzayima ndikuyankhula choonadi kufikira kusintha kwa dziko lino la Malawi. Ndidzayima kudzudzula zonyansa zimene akanganya akalulu awa akuchitira ntsika za dziko lino la Malawi. Ndimafuna Malawi mundisatire bwino siku la lero, koma ndisadayambe kuyankhula china chilichonse mundilole ndipereke nambala yanga ya pa WhatsApp, ngakhale pa call, ngakhalenso nambala yomweyo mutha kutumizira thandizo lanu kuti ntchito imene ipitirire. Ndikudziwa ambiri ndi agonthi, ngakhala akufuna maudindo sangathe kuthandizayi. Thandizo lawo limapita kwa okhawo amene akuyimbira nyimbo kumaona ngati adzavote ndiwo. Koma ndimafuna ndiyankhule kuti zimene tikupangazi zikuposa anthu amene mumawapasa zindalamazi, chifukwa ife tikuyima ndikumadzudzula komanso kuphunzitsa Malawi za chimene akuyenera kusatira. Koma tithokoze Ambuye chifukwa chonena kuti tili pano kuti titumikire Amalawi osati titumikire matumba athuyi. So ndipereke nambala imeneyi kuti kwa inu nonse amene mulibe nambala ya Mr Game Changer mukhale nayo. Kwa inu nonse amene mfuna kuthandiza nambala ikhale imeneyi mutha kutumiza thandizo lanu. Kwa inu nonse amene mufuna kuti mufunse kuti kodi Mr Game Changer titha kupanga bwanji kuti zinthu zisinthike, ine ndikuthekera kotere, kodi tingapange bwanji? Maganizo anga ndi awa, nambala ndi imeneyo. Kaya muli mayiko akunja simungathe kubwera kuno ku Malawi kudzaonerera ndi kuthandiza nawo mavuto amene ife takolekedwa nawowa, ndikupempheni kunena kuti thandizo lanu ndi miyendo yanu imeneno ikanayenda pa msewu mapeto malo mwake. Thandizo lanu lithandizira kunena kuti zinthu zichitike. Satana waligwira dziko la Malawi, andi Satana kupeperera dziko la Malawi kuti Malawi tonse tingokhala ngati mbewa zoti dzafera kuuna ndi utsi, kapena anthu fetiri ankati mwa chipinda chimene chadzadza utsi ndiye sitikuona ayi. Tere ngakhale azisogoleri amene ambiri sakuona, lero anthu ali kangali malo molimbana ndi zinthu za dziko akulimbana ndi zinthu zoputsa. So mutenge nambala imeneyo choyambirira. Nambala iyi ndi 09 awiri 56 37 99. Ndibwerezenso nambala 09 awiri 56 37 99. Mukatero ndiye kuti muyankhula ndi Mr Game Changer chikoni cha usi. Number 2, nimafuna ndichenjeze ma MP nonse amene mukufuna muzitulusa mfundo zanu zopusha zolimbana ni Mr Game Changer. Kwa lero sindifuna kuti ndiutchuleni mayina chifukwa ndinu ma MP oipa mitima, ma MP amene mwaononga ndi amene mukuononga dziko la Malawi. Tere mma constituency mwanu mwanthu ali wewe kukudandaulani. Tere munaphimba anthu m'maso, anthu adyera, anthu oipa mitima anu kuti anthu asadziwe kuti constituency yanu mumabwera ndalama pa chaka zokwana 100 million Malawi kwacha, zimene mumangotafuna, zimene ntchito yache sitikudziwa kuti mumapangira chani. Mumangokambirana ndi a DC kutenga ndalama kuziwa wanyapa,
nde ine ndili pano kuti ndikuuzeni kuti ma MP amtundu ngati mmene wachabechabe omadalira CDF koma kuti mukaime ku parliament zikuvuta kuti mupemphe chitukuko cha anthu anu kuchokera mu budget imene dziko limavomereza sizikutheka, imangopita kumangogona kumangodikira kuti mukatafune ma votes. Nde muli ndine game changer chaka cha chendi chino. Ndeni mafuna ndikuchenjezeni kuti mukamalimbana ndi game changer mufera dzaweni. Game changer kulimbana ndi anthu ononga dziko mbavats. Ile malevu anga si munthu amene ali kumudzi kumadya ndalama za mijigo ya anthu, ndalama zomangisira maskulu, ndalama zokonzesera mabridge ma constituency. Ine sindi kulimbana ndi inu, ine ndikulimbana ndi anthu amene aononga zimabiliyoni za boma, anthu amene asokoneza Malawi kudya zindalama zambiri za feteledza wa Malawi, anthu amene akuyenda kutenga mabiliyoni kupita kukangokhala nawo pa nsonkhano ati uzodza mfumu. Ineyo masaizi anga kuti tilimbane nawo tigwegwenyulane ndi amenewo, osati nizikalimbana ni munthu wina yake mujina lonena kuti yeyo basi anapasidwa voti komanso akuwononga kwambiri nde ndizikati kwekwere chifukwa kuti ine ndilimbane nanu ndikulondoleni bwinobwino nde kuti mukhumba kunena kuti mukangobisala kumwala musamaonekeso tere atazikugwirira ni ntchito ndi anthu ena chifukwa mukulimbana ni mkango obuma mtunda osema Mr Game Changer. Ndeni mafuna ndichenjeze chimene chikuti pamene mukumva uthenga wa Game Changer ndikuyankhula kudzudzula ma MP musinthe, cholinga chake sikukudani ayi koma musinthe. MP constituency ino kumafika ndalama yokwana 25 million pa myezi itatu ina iliyonse. Mwapangira chani? Inu muzibwera muziyankha muzipereka zitukuko zochokera mu 25 million ya pakotareyo kuti yapanga chakuti. Pokuta pachaka inu ma MP muzifufudzidwa kuti 100 million imene yabwera ku constituency ino. Mwapangira nayo chani, yagwira ntchito chani? Osamango wawanyula ndi a constituency governor ndi a governors kapena a youth governor, no, kapena kumangodya ndi a DC chifukwa ma governor ena society dziwa zimenezi amangodziwa kuti onabo kumangompera mmanja koma munthu yakulemera ndalama zake zoti zikonzesere ku ma constituency ake. Ma constituency ena ama MP achikondi ndalama zimene zijakungozitenga 10 pangire chakuti andizitukuko za zikulu zimene zimabwera kuma constituency amalawi dziwani sizimachokera mu CDF, zimatengera MP yo apite ku parliament akapempe abale nyumba ino ndipempa constituency yanga kukufunika titamanga nsika waukulu, constituency yanga anthu akuyenda movutika usuli bwino, constituency yanga kukufunika titakhala ndi shopping mall. Ndiye kuti chimenecho ndiye chitukuko development ndiye imene chifukwa tikamanena za constituency development fund ndalama imene jayo ntchito yache ndikukonzesera mabridge amene apwatsuka kuti ana athu azoloka pabwino, ndalama imene ja ndikukakhoma malata pa skulu imene yapasuka ndi mphepo ngati kwachitika zinthu zina zosadziwika bwino, ndalama imene ja ndikuthandidzira ana athu amene akulephera skulu kuwathandidzira kuti azipita ku skulu alipirire skulu, ndalama imene ja ntchito yache ndikukonza mijigo imene yafa nkuyimangamanga kukagula ma spares abwino. Koma tikamakamba za misewu, tikamakamba za zinthu zazikulu budget yache ndija imatchulidwa kuti material ija ne MP ni ntchito yache kuti akapita ku parliament ajima ndikuyankhula. Ma MP omangogona kumangong'onga ku parliament safunika iya. Ndeni mafuna ndikuchenjezeni ma MP amene mukauchidwa chilungamo mumafuna muime kuti mupikisane ndi Game Changer. Inetu ndi mwana okuti ndinasadzika, ine ni mwana amene sindi maopa komanso ndikuwuzeni ineyo ndikulimbana ndi akanganya amene akuononga dziko, right? Muchenjere kwambiri. Amalawi lero ndabwera ndifuna ndiyankhule zinthu zingapo. Audio yanga imene yapita ija ndimachenjeza zipani zosusa boma pang'ononso ndinakhuza kuboma. Lero ndifuna ndiyankhule kwambiri za zipani zimenezi komanso ndibwera pang'ono ku boma limene likulamula lero limene ikuchitira zinthu zake. Na Malawi mudziona kuti kodi chimene chikuchitikachi ndi chani, ndi thandizo ku mtundu wa Malawi. Ndimafuna munimvesese chinthu choyambira, ndimafuna ndiyime pano ndiyankhule mo challenger kunena kuti no chiyambire kugwira ntchito Malawi kukutumikirani komanso kukuwuzani kuti Malawi ife tikuyenera tipange dzionetsero dziko lino.
ndipo ndakhala ndikuyankhula ndi anthu ambiri ooneka anthu achikonde akamapanga misonkhano, ooneka anthu ochuka akamalemekedzedwa akamayenda. Koma ndimafuna ndikusimikizireni pano kuti kufika lero anthu amene mumawatcha kuti honorable, anthu amene mumawatcha kunena kuti awa ndi anthu amene ali ndi mitima yabwino, ndi anthu amene amasankha osachita kanthu ngakhale kuthandiza ulowa mtambala, right? Posachedwa pandabwera ndi nkhani yokhudzana ndi press briefing imene ndimanena kuti zimene zayambika dziko lino ndi nkhondo ina yatsopano imene ifuna igwiritsidwe ntchito munjira zolakwika, kunena kuti zokhumba za awa amene akulamula wadzikwaniritsidwe. Ndi zokhumba za amene wakuti zikwaniritsidwe nthawi zonse kuyambira 2019 2020 amagwiritsa ntchito chipani cha HRDC. Ndikuti chipani ifa kwa ine sibungwe, ndi chipani chimeneno kumbuyo kwa chipani kucha senza, chipani cha nkhanza chimene chikusogoleredwa ndi anthu oyipanidwa amene akuononga dziko. Ndi mayankhula kunena kuti zinthu ngati izi pali Malawi ena amene alibe mafoni a WhatsApp, kuti uthenga wapeze Amalawi wa amango chimene amadziwa ndikupeza timabatire nkukuta tiwiri kukasiya mu wireless kuti amvere kuti kulinji. Ndiye ndinanena kunena kuti zimene akuyankhula bambo Gift Trapens kunena kuti ya ma MP athu mupite ku parliament, and ku parliament ko mukakambirane kunena kuti kukhale biru imene itha kumalesa munthu akafika zaka 75 kuti atha kuyima kukhala president wa dziko. Nditayifufuza nkhanija titayilondola ndinaona kuti nkhanija ikupanga target munthu 1 2 nkhanija ifuna isokoneze zipani zonse zosaboma ku dziko lino, kunena kuti awa amene akuononga kanganyawa akhalepo okha. Remember, tikabwerera pambuyo mu nthawi ya Kamuzu samalola kuti kukhala anthu ena amene atha kumamusokoneza. So chifukwa tili mu democracy, sanga yimenso kuti azimaopseza munthu kuti khala chake khala pansi azigwiritsa ntchito njira zina zooneka ngati za nzeru. Iye ayitifuna tipange malamulo ukuwafufuza, malamulo opinja dziko, malamulo opweteka dziko, malamulo oyika Malawi pa moto. Chimodzimodzi tinaonapo kunapangidwa lamulo limene ngakhale ma MP anachita kungopasidwa kuti apange chimene chicho, right? Kuchokera ku makoti kunawonso makoti atadya zima miliyoni ndikubwera ndi lamulo la 50+. Lamulo limene lija mukaliyang'ana si lamulo lokomera nzika za dziko, sinali lamulo lokuti lipindulire dziko, koma linali lamulo limene limafuna kuti lithane ndi chinthu china kuti cholinga cha anthu ena chikwaniritsidwe, right? That's why mukamayang'anira milandu imene inachitika ija imene inali ku koti yokhuzana ndi zisankho ija, mutha kuona kuti ndi milandu imene paka na lerolo nditha kunena mobwereza kunena kuti chigamulo chake sichinaperekedwe molungama mtima andi Yehova kudziwa. Mutha kupanga china chilichonse kundidzunza kuti ndikususana nazo kuthera kuti chigamulo chanu, koma kumwamba kutha kuima nane chimene sindimachiopa. Pamukayang'ana chigamulo ndi milandu imene inapita kumene kuja, milandu chigamulo chisichinayeneke kuti chifike ku 50+1, right? Choyambirira chimenecho. Nkhani ya kumene kuja sinaliona kuti zisankho zathuzi sitimawina bwino. I think mawinidwa a munthu akuyeneka kuti asinthe, sinali nkhani imene. 2, nkhani yodandaula zokuti zisankho sizinayende bwino, okadandaula aja anafuna kuti ziunikiridwe kuti panavuta ndi pati, right? And 3, chisankho chija chinali timati chisankho chapatatu, chisankho chimene timasankha president, MP komanso councillor, and mapepala ake amakhala okhaokhawo, ochonga amakhala okhaokhawo. Chaza ndiyani kunena kuti aweruza kunena kuti cholakwika ndi cha president yekha, cha ma MP onse ena amene akungovomereza zopusawo chinali chabwino, right? 3 kapena 4 mutha kuona kunena kuti chigamulo chimene chinaperekedwa kuti tipangenso zisankho simene zisankhozo zinayendera. Tinaonapo madera ena ama MP koti lomwero likunena kuti ya apapa amene aime ndi amene anayima aja, ngati kuli kuima okha aime amene anayimira muja, pasapezeke kusakanisa. Now chisankho cha president ena kubwera kunena kuti no, chisankho ichicho chimene chichitike nchonena kuti no, pamene anthu akupita kukaima mukuyeneka mugwirizane kuti pakhale 50+. Funso ndionera kuti zisankho zimene mumagamula masa kuti malamulo amanena kuti chichitike molingana ndi mmene chinalili chisankhocho,
pasapezeke kuti achilima ime ndi awa, achakwera ime ndi awa, apita ime ndi awa, zichitike mmene zinachitikiramo, zisankho zolakwikazo chifukwa tikafuna kuona cholakwika timayeneka kuti tichiyimikeso chilungamocho apo kuti chiyende kuti cholakwikacho chionekere, koma zonsezi sizinachitike chifukwa amalawi amayembekeza kuti ngati mukunena kuti zisankho sizinali bwino abwererenso anthu akavote ndiye kuti akagwiritsa ntchito system imene anthu aja anakayimira, kaya anayima aliyense payekha akayime payekha kaya kunalibe 50+1 akayime mmene mujamo, ndiye zikatha zimene zichazo muzibweresa kuti okay ndi mmene taonera ife bwanji mutakonza izi chifukwa izi zimabwera chifukwa cha mavuto awo. 2 apapa mutapakonza chonchi ziyenda bwino chifukwa cha ichi. Lero lino pamene ndikunena pano koti lili chete, ma MP ali chete, nanga si ma MP naso angobisala, koma kuti tifufuza kunena kuti kodi koti ikuyankhulapo chani pa nkhani yokhudzana ndi 6 years ya ma MP, right? Palibepo minutes maloma kuti ma MP wa adi akale kwina ku amalidzitsa, andi panopo nkhani ndionena kuti chaka cha mawachi kukuyeneka kuti ma MP ndi ma councillors zisankho zawo zichitike za local government, right? Koma zonsezi koti lizi anthu sakudzikambirana sinanga akamachona chaka china chaka cha ulere akutitenga ngati chaka cha bonus, chaka chongwabera amalawi ndi kuwerengerani mabiliyoni ake amene ataonongeke ngati dziko litavomereza kuti ma MP ndi ma councillor agwirenso ntchito chaka china chimodzi kuchonjezera kusogolo zimene zikuononga misonkho chuma cha malawi chochuluka. So ndikunena kuti ine ndi game changer chikuni cha usisi ndimabwerera mbuyo, koma ndifuna ndipite ku zipani zathu. Okondedwa ndabwera pano kuti ndiyankhule mawu obweretsa kunena kuti zipani zathu zosusa boma sizikutithandiza dziko lino. Mawu ambiri andi amenewo tikamanena kuti zipani ndiye kuti ndi anthu amene akusogolera zipaniwo, right? Andi ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuno ntchito yonse imene tikugwira simungakhulupirira kuti palibe ngakhale councillor amene anagulapo airtime kuti game changer gula airtime, palibe. Sindikupempha airtime yako koma dziwa kuti ntchito indi yawo. Ine si MP, ine si councillor, ine si governor, ine si president wa chipani, koma ntchito imene ndi yawo, because after all amene atazaime kukhala ma MP ndiwo, amene akupikisana mipando yawo ma president ndiwo, amene akufuna support ya Malawi ndiwo. Ife tikuyima pano kuyankhula zimene iwo sangayankhule, koma kuti apange appreciate, atokoze, aone ubwino wa munthu, maso awo ndi okuda. Sindizovuta ndi satana amene watinyera maso sindidziwa. That's why ndionena kuti dziko la Malawi lero likufika pamenepa, dziko la Malawi lero lili quiet, dziko la Malawi lero palibe chimene chichitika kuma Malawi kuma miziko akuvutika kopsa, anthu akugula katundu modula kopsa. Tomato weni kumafika 500 600, tomato muwiri kumapitilira 1000, tomato weni. Koma boma lili pamenepo lili chete, ma MP ali pamenepo ali chete, zipani zili pamenepo zili chete. Kadecho kumalimbana ndi iya amene ngosaphunzira safunika kuti atisogolere, iya amene ndosadziwa kunena safuna atisogolere, iya amene ngokalamba safunika atisogolere, iya koma amene yoti kuona ngati kuti sindikugwirizana naye magazi kufunira na zinthu zoyipa mperekete. Dziko limene tikunena kuti ndi dziko la democracy, limene ngakhale munthu osapita ku sukulu atha kusogolera, ngakhale munthu amene ngokalamba atha kusogolera, munthu ngakhale osatha kunena atha kusogolera, as long as anthu akumukonda molingana ndi mfundo zace zosadziwika zomwezo. Koma ngati anthu akumukonda zintchito zake nzabwino ndokonda dziko, anthu atakumpasa vote, koma pa zifukwa zathu timazitenga kunena kuti ife ngodzindikira bwino. Nimafuna ndiyankhula chonchi, chipani mukazango chitenga kunena kuti no iye chipani chife ndophunzira kwambiri, ndiye chipani chichikhala anthu okhawo amene ali magraduate mukupanga mistake yayikulu. Chifukwa chipani chanucho sitimavotedwa ndi magraduate, inu ya magraduate mumafuna muime kusogolo anthu amene sanaphunzira kupaseni vote, koma mumafuna kuti niyo muime nokha. Tere wina akavumbuluka kumene kwamene ali ndi amene ali ndi ka certificate kache ka form 4 kapena ka EJC, simungampasa udindo nanga si chipani cha magraduate. Karumvese sana kaya. Ndikubwera pano ni malangizo, ndipo malangizo amene ngati sasatidwa. Ine ndifuna ndisimikize cheketwa ndikumaliza niponi. Karumvese sana kaya. Koma ine ndimayankhula mwachikondi, ani ndikukutetezani kunena kuti mukhale pansi munikire. Inuyo ndi amene mwapangisa kuti ma activist amphamvu lero agulidwe, akhazikidwe pansi akhale chete. Right? Dziko la Malawi ili pamene mavuto akuchitika chonchi, kumalolera dziko ngati dziko ena nkumabweresa nkumakayankhula poera dziko nkumamva ma radio ndi kumamva
kunena kuti ayitifuna tikazikise lamulo. Anthu ophunzira madokta maprofesa nkumaza kuti lamulo ili lifuna lipweteke anthu, lamulo ili lizazuza dziko, lamulo ili la target munthu. Ukuwuzani kuti akuluakulu tayima nafe nifenso ngati ma-activist tifuna tiyime mosusana ndi zimenezi mukukanika. Koma kukakhala mapate ndi akupita kukazionesera kukapereka mamiliyoni kuti muziwike kuti ndinu anthu andalama. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti ife timayankhula ndi mamiliyoni ochuluka oposa amene amabwera ku msonkhano kwanu. Right? Ndinamvapo mawu amene ananena former president Professor Peter Mutharika ananena kuti ndidzakupasani ngati sindikudzayima ineyo ndidzakupasani anthu oyenera kuti mukawavotere. Ndimafuna ndiyankhule choncha Malawi ine ngati activist. Munthu oyenera si munthu yekhayo amene atakukhala ndi maphunziro. Munthu oyenera si munthu yekhayo amene atakukhala osaphunzira. Munthu oyenera ndi munthu amene ali ndi mtima wokonda Malawi, mtima wokonda dziko lake, mtima wachitukuko. Kukhala ndi sukulu tusikuthandiza dziko. Tikuona pano zizungu zikukanika. Dziko lili kukanika kuti madokta liyendese bwinobwino lilongosoke zikukanika. Tikamanena kuti dokta ndiye kuti munthu ali ndi sukulu yabwino. Andi tikamaona zizungu zachakaima amayankhula ngati mzungu. Andi kuphatikidzapo payambo kuti achikanganyule chichewa chomveka bwino amachikanganyula bwino. But let's go and see what is happening by ground. Upeza kuti palibe chizambwirira zokha. Tili ni madokta pano amene akulamulira dziko lino. Ndi amene akunena kuti 1.1 billion tingozalira kapinga. Pamene Amalawi akudzunzika sana kule fertilizer. Amalawi akudzunzika nzipatala mankhwala mulibe. Amalawi akudzunzika tikunena pano ngakhale madzi sakumwa mazolongosoka. Amalawi mayendedwa kuvutika kuti ayende mabridge anapita ni madzi. Amalawi akuvutika tikunena pano kugonabe pa mtengo ina kusungidwabe. Wina akutenga 1.1 billion ipite kuchani kukapinga wayi kunyumba kwache. Koma chonsecho tikunena kuti tikufuna madokta alamulire dziko lino. Right? Muntu akutenga 2 billion. Unawo nditenga anthu 70 chakuti tingopita tikangoonerera nawo kuzozedwa kwa mfumu ya ku UK. Tifuna tingotenga zindalama zimezo zikolosa ukali tilitengere kunena kwina tikupitirizirani kusauka zindalama zitikuzitenga tikazi wanyule tizigawane muzina kuti tikakhala nawo pa msonkhano. Bwanji osangopita ku president ninkajwa titotengera anthu 72 ndi chani kapita 70 chakuti ndi chani. Ndengu mana kuti ayi madokta ndi amene ali ndi nzeru. Madokta ndi amene atakutukula dziko lino. Chachitika ndi chani from 2020 kudzafika panopa kuti titakusonya kuti izizo ndiye dziko la Malawi likusogoledwa ndi dokta amene akuipanga akuikonza dziko lino kuti alichirisa ndi chani pokhala madoctors. That's why panopa ndikunena kuti ma-activist ambiri akhala pansi zikundipyesa mtima kombi kunali ma-activist amphamvu. Ena pano kuimba siku ndi siku. Ana Malawi nonse ma-activist amene mumayimbira game changer kuti kwani zinthu zikuti bwanji. Akuluakulu mumayankhula nawo bwanji mukuwauza motani mene zinthu zililimu. Dziwani kunena kuti ndimayesesa kulemba mamesaji kuti tikumane nawo anthu amene watikambira nawo tikoze ziko lino limodzi. Ndimayesesa kuwayimbira anthu amene wawo kuti mwina tikumane tikambirane. Koma asamayankha mamesaji mafoni samayankha anasanga kwati nanga si madokta akuwayimbira ngosaphunzira. Koma chonsecho akufuna mavota ino Amalawi amene mukufunsa. Chonsecho akudandaula komanso sakudziwa kuti akanganya anzawo udokta wawo ndofuna kuti adzabere. That's why mukuona kuti ma road block ena ku southern region ku eastern region kwa achosedwa kuti zinthu zizangoenda mwamyapa samaza khala wachinga kamatenga zinthu zawo zopusa. Tunena pano pakukonzedwa company inache ku Dar es Salaam ngati sindikula kuisaka ngati kusali kuchanuko imene ifuna kuti apange nayo contract ayipase china chilichonse isapange bound papers achinyengo. Zimezo tikudziwa ife anthu anapita kumene koko tikwadziwa anthu amene akulumikizana tikwadziwa. Ine ndikunena za in a game changer. Tuvese sana kaya. Lero lino maedi omwe sisi kuoneka bwino mene zikuchitikira. Mukayangana pano pa anthu amene akulembedwa ntchito ku police, akulembedwa ntchito anthu amaboma owerengeka ku Central Region. Kani yake State House yonse izaze ndi anthu adera limodzi. Aziuzana chochita. 2 anthu amene wazaponyedwa madera osiyana azapange zinthu zosokonekera zinthu zachiopsezo zimene anapangira so mu nthawi ya zisankho za ku Zimbabwe. Ndene mafuna ndikuwuzani ngati mukukhala chete inu ya opposition munali ndi support yochuluka kopsa anthu amakukondani kopsa ndipo lero anthu akukukondani kopsa koma chokhachi chomakhala chete dziko likupsananu mtima kwambiri. Chinthu chena ndimafuna ndikuyankhani nonse amene mmana kuti Mr Game Changer kodi tinena kuti anthu a opposition akapena ma MP akapena ma councilor akapena anthu ama business samamva zoyankhula zanu ndimafuna ndiyankhula kuti amamva
anthu ena wanda gontha nkutu afuna kuisidwa chilungamo amafuna kuisidwa bodza anthu ena wanda anthu ovuta kwambiri achimwene olotauza kuti bwana tikumane tikambirane zoyankhula zake pena mangosegula message yako kuiona kusiya osakuyankha kukumbusango segula koma ena kwaimbira nyimbo khayo manenda amene awombole dziko ndani kanganya uipanga amene tifuna timuuza ife kuti abwana ndakulembera message tikumane mukuliona bwanji dziko likuonongeka bwanji mutapanga chonchi ngati msogolere bwanji mutapanga chonchi ngati munthu amene muli ndi masomphenya osintha dziko lino bwanji Malawi mutayendera chonchi mutapanga izimenezi bwanji sizichita bwino sakusankha ma message ngati amenewo sakukuyankhansoyi appointment ayi alibe nazo ntchitoyi chimene akudziwa iwowo basi akafika pa msonkhano anthu fola akakumana muholo nkumaombera na manja bwana dziko limavoteredwa ndi anthu mamiliyoni osati anthu amene mukumakumana nawo manyumbawa iye ena onso ndale sakudzidziwa nyimbo zonsezo zokufuna kukuta mandana zakuseka mukazagadabuchika mukadzagwa baba yamuzazindikira kuti game changer makuuzani zona dziko la Malawi ndikukhala dziko limene no munthu atha kunyamuka kutenga anthu 70 chako tikupita maiko akunja ndikupanga demand 2 billion Malawi kwacha anthu ndikukhala chete zona anthu okhala chete wakudzudzika anthu akusautsika dziko ndikukhala chete dziko pamene palili dziko tikamanena kuti dziko ndikuberedwa 30 billion ya fertilizer osati soto 30 billion yokha Malawi ambiri fertilizer sanagule koma ndalama zawo zinatuluka zinali mbudget ya fertilizer ena anagula fertilizer thumba limodzi thumba linalo ndalama zache kunapita sukunaoneke dziko ndikukhala chete mumanena uli dzikolo tizinena kuti no anthu amene wakufuna kuzasinthadi dziko kodi iti izalamulire dziko ndi doctrine yanuyo iti izalamulire dziko ndi PhD yanuyo Amalawi tamvesera panopo ngati dziko tidzilimbana ndi nkhani yokhudzana ndi amathanyula zona kuti Amalawi iya ku parliament avomereze kapena khoti atithandize kunena kuti no azivomerezeka kuti ku Malawi akadzo okauka dzikwatirana amuna okauka dzikwatirana dziko tafika pomanena kuti dziko lopa Yehova ngati limeneli tizikagambirana mabiro pusa ngati amenewa inu ma-MP masamachokera ku muziko kuja bwanji osakhala ndi usongole ngati wabingu kuti nkhani imene iyathosa zakambaso iye mudziko lino bwanji osakhala ndi usongole ngati imenewa and the president is there, vice president is there, all cabinet ministers are there, but no one amene kuyima ndi kuyankhula chona no bill I don't want to hear kunena kuti no yapita ku parliament kapena anthu akuyikambira naso stop it nobody why Malawi yakusogoleredwa ni mphamvu zakumidima ndimafuna ndipemphe anthu opembedza zipembedzo zosiyana akhristu ngakhale anzathu achisilamu kunena kuti posachedwapa ngati zimene zizipitirire tipanga mademonstration dziko linolo osonyeza kukwiya anthu amene timatumikira Ambuye kunena kuti enough is enough leadership ya dziko lino yakhala chete boma palibe chimene kupanga anzathu ku parliament ameneno kaenda opposition palibe chimene kupanga ife tabwera ngati eni dziko lino chifukwa dziko lino lamangika pa anthu achipembedzo nakuti izi zopusa zindetikuza ndikuti ayi andi palibe jaji amene angatipangira zochita ifeiye chaza ndiyeni lero kuti dziko la Malawi lizikangopanga welcome zina zonse zochokera maiko azungu zinthu zosakhala bwino maiko omwe wa azungu akukana mabiro ngati amene anthu akupanga mozemba kunokonda zikatikamiza zizikapanga zimenezi go to Sudan, go everywhere maiko ambiri anthu parliament akuyenesesa kuti chimenechi ndi chiwanda choipa kwambiri kodi chifanyana kuti ku satanic kwa kupereka zindalama zochuluka ndiye dziko la Malawi ligulisidwa likhaleso la satanic zona no Amalawi dziwani ine pamene ndabwera pano ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti wani ndinayankhulapo za kukhala chete kwa anthu ambiri akuluakulu odziwika kuphatikizapo bwana atupere munudzi right amene panakalipo nalizi palibe chimene akupanga koma ndimafuna ndauza atupere munudzi kuti ziko tusililizi anzanu tusalizi anthu akuganiza bo ndemwina zi amene mukuganiza bo koma musaganize bo ndikukagwera madzi tomvese sana kaya ndimafuna ndiyankhule ndi anzanga amene no inu mumasatira chipani cha mtambochi ena amati Democratic Progressive Party kunena kuti please chete sausanyama komanso ndi upempheni kunena kuti no tachosani maudani kuchipani kwa abalanga Amalawi akukukondani vuto limene lili kuchipani kupalibe kulolerana vuto muzitenga ndino asukulu kwambiri
muzitenga anthu ochindikira kwambiri. Amalawi amene amapita kukavota sadapite poena ngakhale mklasi samudziwa chizungu sachidziwa. Takondana wina ndi nzake. Chipani chichafika pona kuti nakutenga ngati chawo chakunyumba kwawo. Ifeyo chipani chindendi chatu. Ife ndi ainake. Ife ndi amene tayandikana ndi APM amene tikamuza zochita amatimvera ifeyo. Ena sosanga muze china chilichonse. Ino zinthu za dziko. Mene ili dziko la Malawi anthu 20 million plus. Anthu 5 anthu 6 sazikakhala anthu onena kuti ifeyo basi tikanena tanena. Nde kuti nzalonza to mwa dziko lonse anthu 20 million plus. Anzelo ndife basi. Zona. No, this is too much. This is very bad. This is zopangisa manyazi. Look at you. Matured people. Very intelligent. But why? You don't want to understand things in a good way. Why? Amalawi ziwani kunena kuti game changer. Ndinasiya ine china chilichonse kudziko la South Africa ndikubwera kuno kuti ndimenye nkhondo. Andi ndili ku South Africa pale anthu ambiri. Anthu tu amaudindo amene nditha kuwatchula mainawo. Amene amana kuti game changer uli ku South Africa stinga kupange support kuti upite paseu. Stinga kupasa ndalama kuti upange place briefing. Chifukwa uli kutali tikungokambira na pa phone. Ndinana kuti okay zikomo kwambiri bwana. Ndifuna ndikulonjezeni ife tibwera tikomalawo. Tifuna tidzathamange pa ground. Right? I came here. That was last month. You know me. I came here in Malawi and ndinawayauza onseje kuwalembera ma message. Ndabwera ndili nziko lino. Please tiyambepo nitilowe ntengo. Mifuti yonse zibonga zonse ndi zantunga zonse tapachira. Tikathaleni boma limerera ononga Malawi. Tithandizeni. Nditokoze chifukwa kuli ma MP ena ku MCP amene kukonda dziko lawo. Ma MP ena ku UTM amene kukonda dziko lawo. Ma MP ena ku PP amene kukonda dziko lawo. Ma MP ena kandi makansala kandi ndani ku UDF amene kukonda dziko lawo. Ma MP ena ku DPP ndi akuluakulu ena amene kukonda dziko lawo. Koma ndithangu kusimikizeni pano mulungu ndi mboni. Palibe ngakhale MP kapena kandi president candidate kandi ndani amene anayima pa kuti game changer. Kodi maganiza plan yanu ndiyo tani? Kodi inuyo kuti mautenga amene azifika kwa Malawi mumathandizidwa ndi zimakhala bwanji? Tingakuthandizeni bwanji? Nobody. Mulungu ndi mboni ndikuyankhula ngati mtumiki wa Mulungu. Amalawi chonchi ntchito yenda bwino. Mautenga apita. Dziko lino tilisintha. Lero lino anthu akangoti wina ake mwina waitanidwa pena pake wapasidwa zindalama kuchokera ku MCP ku basi nayeso angokhala chete kukakhala ku nyumba sinaga basi wayesesa kuti abale 10 miliyoni limodzi timenye nkhondo. Anthu akuzitenga ngati nkhondo indi basi ndi yako basi. Iwo azangophula koma votiwo awina zikhale bwino. Kodi ngati munthu akulephera kuti tiyimire limodzi pa nkhondo imene yavutayi. Munthu ngati akulephera kuti tikhale limodzi timenye nkhondo imene tiyigonjesa akukana kuti sindingayime nanu iya. Munthu amene mumpase vote muyembekezera kuti munthu amene azathandiza ziko azakukumbukira. Ngati munthu ali mavuto kuti munthu uyo akufunafuna thandizo lanu. Afunafuna vote yanu. Tupuma lili kuno ali mavuto. Muzati teni tikumane tikambirane. Timenye nkhondo limodzi ndikudziwa muli pa mavuto. Inenso ndili pa mavuto ngati omweyo. Koma ine ndazipereka teni timenye nkhondo imene. Akuti ine singakuyankhe chino chonse. Iwe ndi ndani wangosa punjira iwe ndani wakuti titakugwira ntchito. Ndili ndi magavana. Magavana acha atatu okubawa. Munthu amene muyembekezere kuti atakuti walo mu office azakhala thandizo. Sichoncho. Sichoncho. Muziyankha Malawi, muzipezera mayankho. Ineyo audio yanga yale ndimafuna ndiyankhule komaliza. Ndipemphe zipani zonse zosusa boma kuti mukhale pasi mukambirane. Mulingalire mnyoyo ya ma activist kuti cholinga chawo ndi chani. Mulingalire kuti kodi anthu amene wachimene amafuna kuti achite chifukwa chani akhala chete. And lastly, ndimafuna ndichenjeze ma activist nonse amene mwadya ndalama za anthu zambiri. Muzina la kuti mfuna mupange mademo, muzina la kuti mfuna mupange press briefing, muzina la kuti mfuna mumenyera Malawi. Mugwade pansi mulape mumuza mbuye mutikhululukire chifukwa mwamba pa ndalama zimene zothandiza Amalawi osauka kuti mpangire zinthu munalandiraso zindalama zokuti musapange china chilichonse. Mulungu tu si munthu amaona abalanga. Mulungu amaona Yehova. Mukumbukira kumene mwagwera. Tera Malawi akhumudwa nanu kwambiri. Ziwaniziko kunena kuti ma activist ambiri amene lero akuoneka ngati akupuma puwe nkhani ndiyo ngodzikokera. Koma zinthu sizili bwino palibe amene akupereka thandizo kuti tiye tipange chakuti. Ani ntchito ya ma activist tisabala ithapo.
ngani kuzeni amalawi kubwera kuno sukukhala munthu wokuyankhulirani sizitheka chifukwa anthu akuyesesa kuti tigwire ntchito limodzi. Anthu akuyesesa tikuyesesa ndikuyekamba sopano za ine nsakambe za ine mwina ena sayisesa fa alese kuchipinda kwa chama kudziwa ikha mwina ena akuti ndi activist koma sa activist ndi ma-activist ngati achina Timothy Ntambo amene akuti akayima nkumapereka ziganizo zonyansa amene akati akapita kuseni kwa kumakumananso ndi anthu amene wakuononga dzikowa ndiye ndisayankhule koma ndikukamba za ineyo kunena kuti no amalawi dziwani kunena kuti no ndayesesa ndipo ndikuyesesa kuyambira 2020 kudzafika lero palibe wachipana amene anatumiza ponga khale 2000 kwacha yonena kuti tagulani mayunisi maudi yona azipitirira palibe nopempheni amalawi akufuna kwabwino kuti tiye tigwirane manja pomaliza penipeni ndimafuna ndikuuze na amalawi ngakhale andale watakhala chete koma ziwani kuti ziko likuonongeka and amene akuzunzika kopsa ndi anthu osauka amene sapanga china chilichonse amene amalira kuti tisisireni fertilizer lero ndiyo akwera wafika 90,000 amene akulira kuti chimanga sitikukwanisa kugula abale amalephera kuchigula chili pa 7,000 lero chili pa 40,000 amalawi amene akuna kuti tomato ife tikudya ndiwo zopanda tomato yemwe amene amamugula 200 lero amalephera kuti amugule pa 200 pa 100 lero afika pa 500 just imagine malawi amene amalephera kulipirira mwana wake school fees ku primary akuti no school fund ya 2,500 malawi amene yoyo ndi amene game changer afuna kumufera dziko linolo. Mafuna ndichenjeze ma MP osiyana kuphalombe uku kani madera otani kani madera otani kani maboma otani amene muli ndi zolinga zofuna kuti no muzilimbana ndi game changer akugada budzulani ine ndi game changer ndipempha malawi akufuna kwabwino nambala ndi imene ndapereka kale ndipo ndibwerezenso komaliza plus 265 988 63799 ndibwerezenso modeka plus 265 988 563799 Mulankhulane Mr Game Changer ndipo mutaona kuti no mufuna mtumize thandizo koma mwina sindili pa line kapena phone sikugwira thandizo lanu tumizani pa nambala yomweyo ndipo igwira. Nambala iyi ndinasegulira mu account mudzina lina chifukwa kuti ID yanga paka na lero sikutuluka myezi iwiri sopano ID osatuluka abale anthu akutenga pa DC pomwepo ma ID yawo nkumapita ine ndikangofika pa kuti yako network sikugwira zona zimenezi zona chimene mungazoti game changer kukudusa ndi nkhondo zambiri koma kuti ena aone kuti tentimire limodzi zimenezo palibepo so zimenezi zinapangisa kuti ena akufuna kwabwino anandibwereka ID yawo ndipo izatulusa dzina lokuti Carlo Daniel zina limene lilo ndimene mungatuluse koma phone number yake ndi imene ndikuyankhulira ndi yanga ndithu koma nangopanga kuti thandizo lanu lizifika mosavuta pakadzakhala kusintha kwina tikadzasegula yanga ya often Mutholo mudzayionanso koma sofa dziwani kunena kuti zinthu zili mwa mtundu umenewo. Ambuye akudaliseni, Mulungu akukumbutseni kuti limodzi tipulumutse dziko. Ndipempha anthu amipingo, pray for me, help me, stand with me. Anthu azipembedzo zosiyana-siyana ama organization alimi ndithandizeni kuti no limodzi ngati timu ngati dziko ngati ma activists komanso ngati nzika za dziko tipulumutse dziko. Onani ma billion atha kupita ati kukakhala nawo pa mwambo wa mfumu kungokwera ndege kukanjiwa kulandira zimalawo sibwera kukhala pasi palibe chiti chisinthike ku Malawi kunoko. A president akhala kwenda kumapita mayiko akunja palibe chimbetenga sonye kwa imikapo kuti atiye ndizipitani zimatiliyoni zijakuti zagwira ntchito yanji ndi allowance ndi masalaries ndi zina zobedwa palibe chimene chitu kukocha chitika mudzi ndeti kuna kuti konse dziko la Malawi. Ambuye akudaliseni, Mulungu akumbukire Malawi. Siko.